Siemens şirketi onıñ turbinaları işğal etilgen Qırımğa yollanılmaycağı aqqında Kremlniñ vadelerine işanıp, zarar kördi. Bunıñ aqqında Ukraina Tış işler naziri Pavlo Klimkinniñ Yevropeyskaya pravda saytında neşir etilgen maqalesinde aytıla. Nazir qayd etkeni kibi, Ukraina cezalar rejiminde olğan teşkillerge defalarca köstere edi, amma Siemens menecmentini açıq-aydın şeylerni körmege istemey. Endi Kiyev Almaniya ve Avropa Birliginiñ ükümetinden taqiqatnı keçirmek ve ortaqlarnı cezalamağa talap ete. Tış işler naziri degeni kibi, bu dava iş adamları içün ciddiy bir ders olur ve olar Kremlge inanmağa mümkün olmağanını añlar. Hatırlatam, Rusiye cezalarğa baqmadan, işğal etilgen Qırımğa Siemensniñ yañı elektrik stantsiyaları içün dört turbinasını yolladı, resmiy şekilde ise turbinalarnı Taman leyhasına yollamaq kerek ediler.